Yeah, my people, I just dey carry myself enter this yummy restaurant. You see how the food be, abi? Now I waka enter, just position, dey wait for food, make dem bring food for me. Hunger dey my body, na dem carry the food come. Omo, as I look the food, na I start to dey get joy, I shake head. Because the food, e make me happy. You no understand? I softly carry fork, cutlery. Na I first drink my calamansi and cucumber juice. You no understand? Na as I put am for mouth, I use am wake up. Na as I collect spoon, start to dey follow up. Na I come lick the pepper soup, vegetable pepper soup with beef. You no understand? If na for Naija now, they go say na mmiri ọkụ ji, yeah, yam pepper, they go say na pepper soup. Na me knack the thing, use am first open belle. Na I follow up o. That one na vegetable. Na I start to dey chop my rice. You no understand? As the food sweet reach, na I carry the vegetable salad, pour on top with the mayonnaise wey down, and all the orishi orishi wey dem use package am. Na I put am for mouth, the thing go well. As we dey talk, man, I come dey cure the hunger wey dey body because no be here. Omo, I no wan follow anybody talk o. I just serious with my food because you no go understand. You no see my mouth? Na I carry this other one too. That one na vegetables. Na I still put am for mouth again. The thing dey go. Omo, you know say for Asia here, for Philippines, dem no dey use food play. You fit, because of food, another person fit collect your wife from you because dem no dey use food play. So me too now, I don join the company. Now I start to dey chop o. Na so I just dey chop. I just dey remember every better thing. Now I carry juice again, step down. You no understand? And you no see people now wey dey come kwa, dem dey wait for their own turn. You go fit wait. Now I carry pepper soup again, put for mouth. Vegetable pepper soup with beef, with the soup. Now I put the soup for mouth again. Now I enter my food. My brother, you know say for Philippines here, one thing they don't joke with is food. You must always be eating. This place now is called Mass Restaurant. Na for Mass Restaurant I dey this evening. If you see lights dey on, now I dey follow the thing o, dey grind. Brother, no time. Na so the life dey for Asia. Now I say make I carry chicken put for mouth now. I no go chop the food finish before I chop chicken. Now I put am for mouth o. Na so me and the food dey battle. We dey battle, dey battle. Oh man, I no go tell you that small thing wey I chop. E come be like say the thing want to dey top my belle. I say no. Now I cut my vegetable again, put for mouth. This was na another vegetable o. Vegetable plenty. If na vegetable, e plenty for this country. Assorted types, mix-ups. Now I carry my calamansi juice and cucumber. Una know wetin be the calamansi? That oroma nkirisi na all those, you no understand. Na im be the calamansi. Na im be how e dey be. Na I put am for mouth. Na that one be the calamansi juice and cucumber. Na I order. I just dey chew my chicken and then who I no dey see anybody face na. Na so I carry that one, na kpekere. I think una know am. Plantain chips, na im be that o. Na I carry put for mouth. Na so I use come the restaurant o. Say make I come step down. What to do now? But you know, as a bad guy, as I go finish my soup o, the meat wey dey inside, na I start to dey locate the meat. Even corn dey inside that pepper soup like this wey you see. But me, I no be fan to corn, so I no come for chop that one. You know, see, na vegetable now, na im still go down. Now I don finish. I carry my tissue, clean hand. Na so e be o. Now I say make I enter my ice cream wey dem bring. So now, na for me to face my ice cream. You know, see, my brother, na so I use do my evening o. So I no know. I go like make you still tell me how you use do your evening. No forget to share and also always like our photos. Make other people dey see the how e dey be for Philippines. It's a nice place to be. It's a cool place for you to come and spend your holidays and your time. So remain blessed and continue to share and like. We would like to hear from you for the comment section.